Everlove TV once again míeva edo ɖe mia gbɔ egba le egba ƒe ŋkekea dzi yi ke nye dzinua ƒe ŋkeke wuiatɔ̃lia gbe. Egba ye nye míaƒe dɔmemegã, mía fo, mía nɔvi, mía nyruie Ras Muta, Eden Muta Divine Nyasɔgbɔ ye nye ame yi ke woɖo ɖe tɔgbɔ gbɔ egba le denu yi ke magblɔ be egba eh, Southern Volta ame sia ame journalistwo katã Fanametɔwo kple lɔlɔ̃ametɔwo katã wonye ame yi ke edo ɖe denu le egbea ƒe ŋkekea me yi ke woyi eva efa ne ƒomea kple nɔviawo katã le egbea ƒe ŋkekea me. Magblɔ be enye nu yi ke edo nublanuitɔe yi ne ame sia ame yi ke ne wòanye be nàkpɔ video ya yi ke alo nàkpɔ nu yiwo ke enɔ edzi le afi ma enye nublanuitɔ be Ras Muta ƒe dzodzo le mía gbɔ le gaƒoƒo ya mea, medze be wòadzo le gaƒoƒo ya me o. Gake Mawue kɔe vɛ, eye Mawue gaxɔe. Mawu ŋutɔ ƒe asi dada ɖe edzi eye wɔe bena ta wòadzo le gaƒoƒo ya me. Gake nu aɖe dzɔ le afi ma alo enyagba aɖewo do le afi ma yi ke medi mana mia nyaselawo alo mia enukpɔlawo afi sia afi yi ke miele miasi le egbea ƒe ŋkekea me. Akpe. Osɔfo ya ke ele afi ma, gbãgbɔ yi ɖe YouTube na subscribe. Ne nèyi ɖe YouTube a, type Everlove TV na subscribe. Enu dzĩ ma le afi ma, na type, na touch ɖe edzi, subscribe, na touch ɖe gaƒoɖokuia dzi. Kple susu be ɣesiaɣi ne míeda videowo ɖia, anye nu yi ke aɖo gbɔwò. Míeda akpe nɔ be ne subscribe eye ne le You, le Facebooka, ne like míaƒe pagea kple susu be míaƒe wɔnawo anya nu yi ke aɖo gbɔwò ɣesiaɣi. Everlove TV, míele ekpe kple du be míaxɔe nyadzɔdzɔwo, nu sia nu yi ke dzɔdzɔm le mía gbɔ afia, míahe wo akɔ vɛ nɔ ʋegbe me akɔ vɛ nɔ afi sia afi yi ke nèle. Ta subscribe le YouTube, yi ɖe YouTube ena asa a subscribe. Suzy Innovation Enterprise, woawoe nye ame yi ke wɔna ginger chips, nenema ke wowɔna ginger eh, eh, chips, nenema ginger chips, nenema ke wowɔna tiger nut chips yi ke magblɔ be Coconut chips hã le wo gbɔ. Woƒe chips ya nye tɔ chip tɔxɛ aɖe yi ke ne nèɖuia wòalé aɖe wòalé aɖe na wò yi ke mèŋlɔ ge be kpɔ le agbe me o. Dze agbagba nàyɔ le kaƒodzesiawo dzi. Kaƒodzesiawo nya le ta afia. Ne nèyɔ wo kɔa, agbagba dze ge nàke ɖe eŋu. Ne nèdzi le gbɔsusu mea, yɔ kaƒodzesia. Osɔfo yi ke nye ame yi ke enɔ wɔna megbea yi ke nye ame yi ke wɔ eku sɔlimea, enye ame yi ke eƒo nu geɖe. Gake ɖeka eve aɖewo wòƒoa, woakɔe kɔ gblẽ ɖe mia gbɔe. Ali ɖe asi. Ebe Rasmuta eɖe muta nya sɔgbɔ dzegedzege ƒe kukua ma enye nu yi ke ewɔ na ye kpata. Nenema ke nu yi ke dzɔ ye nye be eƒe dɔdzedze ma yemesi o. Wobe Rasmuta dze dɔa yemenya be edze dɔ o. Gake yeyi ɖe kɔdzi gbe ɖeka ye ko yekpɔ be esrɔ̃a ƒe ʋu le afi ma ye be ye kpɔ srɔ̃a ye bia be a leke nu ka wɔƒe wova kɔdzi le gaƒoƒo ya me? Wobe ao ye srɔ̃ ye dze dɔ va ekɔdzi. Nu kae dzɔ hã? Wobe edze dɔ vi aɖe. Ko magblɔ be muta ƒe dɔa enye edɔ yi ke enye te ɖe te ɖe edzi ta. Tso eme be kɔsiɖa ɖeka ma me koa ye ko wova ɖe asi ŋu wògbɔ va aƒe me. Ko muta ko yɔe le dziŋu ɖeka megbe gbe bena ta ɖɔkta ya edze agbagba edzi yeƒe nɔmba bu kekeke eke ɖe eŋua eyɔ ye gblɔ na ye be edɔ ya ke ye dadam nɛa edɔa etrɔ gbɔ va ya ye ɖɔkta dzi. Edɔ ya ke ye dadam ne Rasmuta, edɔa trɔ gbɔ va ye ɖɔkta dzi. Ɖɔkta, osɔfoa be e, Muta ye ɖe enya me na ye aleka eye eyɔ yi ɖe ɖɔkta gbɔ ye do gbe kpli le Mawu kple gbetɔ ƒe ŋkume. Mawu ƒe amenuveve ta ɖɔkta egã fifia yi ke wòle edɔyɔƒea ga edɔ yɔm na amewo. Ta eɖe eme be Muta ƒe kuku ya menye eku dzodzroe o. Yi ke ame aɖewo le megbe ne eku ya ye nye nya ale nya dzɔ ko na be amewo le megbe nɛ de ame yiwo ke ele megbe nɛ be megada dɔ nɛ oa woawoe wɔe be yi hã nekɔ kue. Ko magblɔ be nye nu yi ke ewɔ nublanui be le gaƒoƒoe me Muta nadzo le mía gbɔ kaka wòanye be egbea hafi míava nɔ sem be ame aɖee wɔea míanɔ sem le eme nenema enye nublanui blibo ŋutɔ. Ta afi sia afi yi ke nèlea mègawɔe be na ta nàdze agɔ le ame aɖeke dzi o. Mègawɔe be nàdze agɔ le ame aɖeke dzi, ne ame aɖeke nava kɔ naneke anɔ kɔkɔm ɖe lãme na wò nàva zu dɔdzela o. Wò ame yi ke dzi mía amewo mí nyadzɔdzɔdɔwɔlawo míedze agɔ le dzi hã míetso biabia, míetso tsɔtsɔke blibo, míe míekɔ e e mɔ biam tso gbɔ be na nu ka wòawɔ gbegbe hafi wòava nye be nàwɔ nu vevie to the extent be wòakɔ kue. Mímenya nu ka tututu wòawɔ hã o hafi nua nava yi nenema o gakea Agbe ya ma tsɔtsɔ ke blibo ele hiã na mía me nɔviwo. Ta nɔ wòanye be wòaku eye nàsi be ame gbɔgbɔ va afi ma va ɖi. Leke wò nàfi le abe nɔviwò? Nyasrɔ̃ nye mɔ ŋu ƒo ge fũ o. Míyi ne míakpɔ enu yiwo ke dzɔ le Eee teƒe ya egba yi ke míekɔ mía nɔvia, mía foa ede edo yi ke ƒomeawo me sia ame doa dza eyi va efa ne e ƒomeawo. Journalist vovovowo tso the Southern Volta, e Middle Volta wo katã wova do go yi ke wokɔ lɔlɔ tɔxɛ ma ekɔ va ekpe ɖe wo nɔvia ŋu. Magblɔ be enye nu yi ke míehe vɛ na mi ba. Míyi míakpɔ video ɖa. Akpe ye megagblɔ ma ke be subscribe kple su be share yɔa ne ne subscribe a ye míega eye teti de ge be o edɔ yɔ mi la ye mia ŋu dzem ye míaganɔ yim mɔ no aganɔ nyadzɔdzɔ teƒewo yim na mi. Ta mee kple ame aɖe na like videoa. Akpe mi míakpɔ video ɖa. Hey, what's up? Leke nye domia, mía katã mí mɔ kpɔ ŋkɔ míenya. You don't know Stonebwoy, Everlove TV. Mialé ŋku ɖe eŋu ye. Alright. Beep. Agbedɔlawo nu. Eye na wò tsɔtsɔke la mí. Aƒetɔ kɔkɔe.